Mae pawb wedi clywed am hwnni am y basar yn Cairo. Diolch i gan triawd y coleg. Wel, mae yna basar arall enwog yn y byd yma hefyd. A da ni'n efo heddiw yma. Namche. Y basar yn Namche. Am un diwrnod yr wythnos, mae yna homar o farchnad yma. Ym mhrif ddinas y Sherpa. Maen nhw'n deud i mi a gallwch chi brynu unrhyw beth yno. Llogi bron iawn unrhyw beth. A dwi'n gobeithio medro ni, achos mi da ni cyn diwedd y prawn eisiau llogi beth? 2 babell? 1 a 2 stof. O ie, 1 babell a 2 stof. Reit, mi jyst mynd i cam gym mawr oes. Ie. Ond ni o beth ar gynnig? Ie, awn. Reit. Oce. Dwi'n cymryd na ffôn yma ar lle. Ie. Coffi felly dwi'n mynd efo yma. Lemonade. Ferries mynd i ni. Torchis. Wya. Enwch o? Mae o yma. Be sy'n ni yn licio wedi ffendio? Os yna orenna neu ffrwytha ffres dwi'n gael ei ysreid dyddia. Dyna sy'n efo basgidiad o wya. Ffres, neis. A fath ni yn ffair borth, yr unig ffordd fynd yn eich blaen ydi gwthio'ch ffordd. A ni fyny fe mai, yes? Oce. Dy stwmwg ti'n teimlo digon cryf i fynd i weld y farchnad gig? Wel, dwi wedi gweld lluniau ni, de. Ia, mae'n Amanda. Ie, trosto gyda. O, fydden ni dweud bod ni wedi bod na fydden. Eisiau mynd trwy hyn i gyd eto, lle? Oes. Diolch yn fawr, Helen. Fes o'ch wedi dweud pen arall? O, fes o'm yn haws mynd lawr i'r gwylod, de? A gweithio dy ffordd i fyny. Pen arall? Ie. Ynde? Ie. Trio ni fel yna. So'n posib symud yma, wan. Mae yna domenydd o bobl yn tynnu lluniau. Da ni wedi cyrraedd y farchnad. O, sbia'r cig ma. O, metha sydd wedi sychu. O, fa ngwladlu beth sydd yn cw. Croen y bystach laddwyd bore yma. O, ie, mae'n siŵr. Ych, chyfi. A ni draw, tyd? Ie, ti'n siŵr? Wel, chdi oedd yn mynnu dwad, tyd? Chi, di rhaid. A'r cwcri'n cael ei ddefnyddio wrth gwrs, de? Ie, mae hwn yn ffres. Dorri tomedia, yndi. Gan gynnwys y perfad a gwbl. Ie, papeth. Ie. Ac o'n i'n holi Pemba gyna felly, ei ofyn be oedd yn digwydd ar ran cig, felly oedd nhw'n bita cig fel bwydus. Mi na nhw bita cig, mae'n bod rhywun arall yn ei ladd o. Ie. Wedyn mae'r Hindws sy'n lladd. Ie. Ar ran i ffeiliad, wedyn. Ie. Go, mae'n siŵr beth hwn i gyd i mynd bimp rhwng. O, go. Wel, nid fi bydd yn bita fel lle ddeud yna, ydych chi? Na.